Irejasing ay ngasidi ina mamangda Delhi layraga right time factor porkiba singonium singani sida layre singonium char singdo si layre sumana layre si variety se makal haidi si macha singni si apik haidi si size table size haitare table gi mataka thamna ba si singsin sumana adum layrani aduna si singse aina porthi mong success hoy adagi na tawba adu si singse thadok sabagi ade hana ina growing back ta hare thadok sa ade ji gamla da mu thadok sage gamla da mu thadok sage maraga si fajana toramani khali mara sayor etu si fajana Sige lay sinse mana ay hata sige simonium se my color siga ana top se phajabani ay se kaya sokolo Nida thaba loraga khara gamla achobadadi khangdre apikpadadi sumana tak sujanbi basina igi kai haitare marakta gap leiraga umse changjalaga marang na kangaga lei nowa thadokpada siba khotpa yawbodo khara madagi percentage khara handagani adu loraga sigi matungda hek thaba loiragadi igi lei thaba hek loibagadi sigi singji singjaksin biba aduga he hongdopagadi singjaksin biba aduga magi urum haitare da mongoni ni indi thambiraga putopiyo adoragadi koina lei hongdopada sire adagi kano tawre ana haibagi ke haitare photo handagani ana lei jasinda andugi photo leitana bu haigata ain to biragadi yena koina domna fajana ba dagi tawna lei thaba singda haitare dukana bani duga lei thaba haising to legi sum seba tawba the wakhal nungai bani aigi oinadi aduna ai lei thajaise wakhal se si umda kan da ai potha bagi haigata naina ubani duna jasinga legi adugi genudo tawaga tharaga pothari nen tawaga leido sidokhradi hena wakhal nuai tabani aduna thaba kanda kai haitare magi niyom khara haigada sisingse inbiragadi magi sibagi changdo khara handaradi aina thabada hingi kano tawi haragadi nuaiba du phawragadi hena thaningba adagi tharaga lei thabagi kanabadsu hena phangani dana siraba lechasinga lei thamin pada haiba niyom se khara indiyo adagi hena lebak sembasu soil preparation sisu dakabudi oi lamtarga iljasin leisingse happy aduga aina sida nung hapsari se sida
ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯗ ꯁꯤꯗ ꯑꯍꯣꯕ ꯂꯩꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯁꯟꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕꯁꯦ ꯐꯨꯟꯖꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕꯁꯦ ꯐꯨꯟꯖꯟꯗꯕꯤꯗ ꯃꯥ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯆꯦꯟꯊꯈꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯨꯟꯖꯜꯂꯒ ꯂꯩꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯒꯤ ꯃꯔꯥꯁꯦ ꯄꯠꯁꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯤ ꯃꯔꯥ ꯄꯠꯁꯜꯂꯛꯇꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗꯁꯨ ꯎꯠꯆꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯖꯩꯁꯦ ꯑꯩ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯒ꯭ꯔꯣꯋꯤꯡ ꯕꯦꯒꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯦꯞ ꯇꯧꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯊꯨꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯏꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯃꯣꯅꯤꯌꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯊꯪ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯔꯩꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯊꯥꯕꯤꯕ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯔꯩꯆꯥꯁꯤꯡ ꯂꯩ ꯊꯥꯕꯤꯅꯤꯡꯕ ꯊꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯔ ꯈꯪꯕ ꯅꯣꯂꯦꯖꯇꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯤꯌꯥꯔ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ